Kiombe kia barimi ba kilimo bora CBO kegotoka Nyamusi nsemo ye bunge ya North Mugrango bakubwaterana ne kigancho kibengi ya Equity tukolia rero niko banyorera mwegero igoro y'uburimi asegetikia Nyamusi isikoyo bisi yo mukonyi bu mu county commissioner amegeri ayo baigwa nigarengete kwegera usikwegerera ebimeria gokolibuya na boigo osemia barimi gokinia ligesa asemegondo yabo anene mono chinga kichigwetera ugonchuka kwelire kwaretere emichando emenene mono tumonyore musekeito Vincent Moda na roboti oruo asoboime Oboremi na yamoye chinchera chiri abaremi bebinyoro ime gose mashinani bakwanyorere bitoki nabo igendagera eye gusukia magima abo kibagendete okoro oboremi obo nabarubonko nyara bare bitango ebyo biko basuguma goika gosanga mona abaremi bande gose naende kuriye kene kurwasa abo bisa abo babwato bomanyi bono ayuka agendete ababwatani nigo bakwerwa eri gusira abaremi aba nakoba maegerio Linet Nyakarario no mwabisa kureke gancha kibengi ya Equity na barobongo sira bale abalemi. Nimefurahi sana kukua hapa kwa mkutano ambao tumepanga kwa wakulima Farmers Field Day tukishirikiana na Kilimo Bora CBO. Tumefurahi sana sababu wakulima wengi ama watu wengi ambao wanajihusisha na kilimo hawajajua kuwa Equity Bank pia iko tayari kuweza kuwasaidia. Tunafanya mradi ambao unaitwa Crafts ambao unasisitiza umuhimu wa wakulima kuadapt kwa mazingira ama climate change. Ogoncho kakwelire nigoko ke yarigesa kurwa sebimeli etugo kwanchora liraba egento bego kyararekanire kwa muchanda sabaremi ba mashambani. Climate change inaathiri kila mtu na kwa hivyo tunawapea solutions to that challenge. Kwa mfano kuna ukosefu wa mvua ama ile wakati ambao wakulima wanatarajia mvua hawaipati kwa huo wakati. Kwa hivyo tunawapatia solutions kama irrigation. So zaidi ya hiyo tunafanya hii kazi na partners so that the farmers wanaweza kuwa linked to partners, wapate quality inputs, waweze kufanya waste management, waweze kupata water tanks and irrigation solutions. So hapa tuko pamoja hapa kwa field day, tumefurahi sana na tunakaribisha other partners who do the same because besides this tunawaongezea mafunzo kuhusu pesa, wajue namna ya kutumia pesa na kama ni savings waweze kusave pali pazuri na wafungue accounts. Julius Onyancha no mokonyi bo munyakirogo ase CBO ya Kilimo Bora egotoka Nyamusi na ende bwata abaremi abange mono korengana nere nigo bakubwaterana elio bane kyabuna abaremi banyorero bosemia na bego barigie chiro yeri gasaliabo amo nare no kwegena buna oboremi bwekerero nigo borengete gokonyo omoremi anyore rigasali igoro mono asedi tukoria rero gotwa mukutano gukumirana na abaremi na partners bali bagocha kubwatisia abaremi asoko oba obosemia na kobarokia chimbinu chia kisasa chikonyara gukora uburemi asonjera yo bwororo ase chinga kiechi chia squeeze tokorukana climate igo tokonyora na egweta ngakieye yabirege gusumbwa abaremi asoko kora uburemi bwabo kubona asiri tukoria rero gotwara enta partners au bago tokonya asabaremi aba banyore chisemi na kibakonyara korekeri uburemi bwabo asenjera yo koremereria aserire riria abereri gochengia asinga kechi na gusumbwa omuremi igoga igase getikia ga iganya musi tobwate chikambuni awao ichiare ntamariogo chiare ntobo semia sabaremi chiare ntachi teknolojia cha kisasa megere abaremi banyare gosemigwa konekia obonge bwendagera negento kerekie ngencho ase chinka abo asekero monto akonyora bwatendagera eisaine erenchanu nabo igeko obogimogo semelia goikirana yonsi netakiro kubwaterana abantu basemiwe na kwegerigwa na libitango bitabo yeri asemero bilyo yabo Vincent Monda, Ensoko TV.